Sarga Malem Taibong Pu. Equi Mayam Sibidin Yoktak Pidon Ladybug by shore. Nahapung of Geletak Chapani. Nasi Fazakraban Numit, Pungyamatam Pibiduna, Nasi reception program of Ikai Kumnarba Inowai Kemchan Singh, Honorable Chief Minister of Manipur. Asibum, Prabhu, Enpiona Sille Haraga, and I quick program Sinang Ahobadi, Arriba Papa Ing Tataptana, Prabhu Henbi Mosham Takache. Prabhu Equinakaina Dringaida, Nasi, Matam Gimatung Inna, Equi Manipur Si, Kangona Rupunsi, Irang Parana Talaba, Ing Tataptaba, Prabhu, no mato e, Karipa Tagedra, no mato e, Karambakari Oiduino, Prabhu, Equisimna, Ing Tatapalita Matam, Punyasida. Nahakna matam leadership biduna ngasi khoi ikai khumna wai khimchana sibo Manipur chief minister inana hamal pi bidum siam thakachepni Prabhu mahaki leadership makhada Prabhu hojik sillangi torbisida Prabhu thodang tawninga yamna lei naki sarga gi gyan darkar lei tha ni ga numit ngasi changlakpa matamda mahangna puringai matamda su Prabhu aikhoi leitapum khangdadna asi ana na thoktuna Prabhu leiriba punamak ase nahna control to view Prabhu naki ing tatapthaba nahakna tawitaba thaba hiram punamak time pandu loisile haraga ayakna Pambi Kraba, ing Tataptabasne, Nasi, a Manipur Pamzaribse. Prabhu Adigi the Makangase, a quick chief minister leadership, a city ing Tataptaba Purapangai, Prabhu Nana Borpina view, Mahaki Makad Levet Pudi, Shiem, Adu the Suprabu, a quick minister Dakota Sunana Borpina view. Mavanina leadership Purapamatanda, Manipur ing Tatapana, Prabhu Nakinatik Nangan, so Hena Pongo Posu, Haksang Apasupi view, Punsia Sang Musupi view, Mavanis Makada, Director Offices Kale, Mintri Mandol Kale, Ponamak Sunana Borpina view, I've seen Nizabani. Nasiki program Sida, Silang Bikraba Mu, I put up Matak Suprabu, Nahana Borpina view. Nungsi Chana Nasi, Equi, Laibukumna, Lakatomatam, Moi Ministry, Todang Ponamak Suprabu, Ing Tatapana, Harao Nuaina, Nungsi Chana, Manipur Amukahana, Prabhu Himangai, Nahana Borpina view, Haina, Kainaram Daisida, Ipai Shore, Machana Pai Shore, Hawaii Semba Shore Giminga, Haizabani. Amen.